kisah Barsisa. Jadi ipeugah lé Iblih, ijak peungeut Syekh Barsisa, lé Syekh Barsisa meurasa heran dengan kuatnya ibadat Iblih nyang dipeurupa droe dengan manusia. Ha. Kamoe uroe-uroe malam jih duek di ibadat, di meuratéb. Hana iteubiet-teubiet, hana itung-tung iseumayang. Dudoe beudôh Barsisa gak tanyong, "Hai hamba Allah, kiban cara droeneuh ibadat dub nan kuat, sedangkan lôn juga cukup treb ka lôn ibadat, puluhan tahun lôn ibadat, tapi lôn hana mampu berbuat ibadat lagée droeneuh. Ilôn di lôn puasa, lôn puasa na, tapi di seupôt lôn payah lôn buka, ilôn teut. Ha, oleh nyan lôn malam na lôn istirahat. Kiban cara droeneuh nyan ban kuat na ibadat, puasa hana neubuka, hana neuminah-minah bak tika musala." Ipeugah lé Iblih, "Lôn awai lagée droe keuh cit." Tapi, ha, ipeugah Barsisa hana teupeue nyan Iblih. Ha, tapi lôn óh watée dudoe, ha, lheueh lôn peubuet desya nyang cukup brat keupada Allah Taala, dudoe lôn tobat, watée lôn teubiet bak teumpat ibadat han lôn jeuet, takot-takot Allah Taala han geupeuamphon desya lôn. Dudoe itanyong lé Syekh Barsisa, "Mai lôn pakriban, hai meunyoe peureulée keuneuk ibadat lagée lôn, ka peubuet maksiet lah." Maka geupeugah lé Barsisa, "Desya peue teuma ilôn payah kupeubuet, maksiet peue lôn payah lôn peubuet?" Ha, dudoe ipeugah lé Iblih, "Ka meuzina, oh han ék ku ilôn. Ka poh ureuëng, nyan pih han mampu ilôn." Ha, kata Barsisa, "Tiada aku berbuat akan demikian itu. Meunyoe lagée nyan ka peuyue, ilôn hana kupeubuet, ka kuibadat lagée kana aju." Nyan ban jawaban, artinya Allah Taala mantong neubri peurtolong. Ha, dudoe ipeugah lé Iblih, "Meunoe mantong, ka jieb arak mantong. Nyan nyang leubeh mudah, nyan magop hana maté, meuzina pih tan." Bak geutimang-timang kareuna gobnyan أقوى على النار الجحيم. Geutimang-timang kareuna gobnyan putra rah nyang keujeuet meunoe neupeugah, "Tanyoe bék tapike droe ka seulamat. Teruslah meminta pertolongan Allah." Ha. Ilahiya, ilahiya, ilahi, ilahi taubatan qablal mama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Neubri, ya Allah, lôn nyoe beurôh lôn taubat, beutrok taubat lôn, ét sampai maté lôn. Uroe nyoe na taibadat, watée ka ujong-ujong, ka keuneuk-keuneuk meuninggai geutanyoe, ka tan lé taibadat. Na cit ureuëng lagée nyan. Ha, nyang ka tangieng-ngieng, tameudoa lé bak Allah Taala, bék meunan, nyoe nyang ahli ibadat, tapi di saat nyang geukheun deungon su'ul khatimah. Makanya ka geuyue meudoa geutanyoe, "Allahumma khtim ajalana bi husnil khatimah. Wala takhtim ajalana bi su'il khatimah." Ya Allah, neutôb umu lôn deungon jroh, deungon tutupan nyang bagus, artinya neupeumaté lôn dalam seulamat iman. Dan ya Allah, bék neutôb ajal lôn deungon su'ul khatimah, artinya maté di luwa iman, sia-sia. Ha. Jadi, lé Barsisa, watée lé gobnyan ka neuteurimong saran dari Iblih, geubeudôh. Geujak mita lah. Ha, geujak mita arak, geujak mita ini, geujak mita itu, lé geujieb arak ka mumang, hana geutée sapeue. Ha, lé sinong nyan tika meu-Iblih. Ha, óh watée dudoe lé geumeuzina, tiba-tiba trok lakoe si agam nyan. Ha, lakoe sinong nyan ka geupoh lakoe gob. Ka leungkap. Jieb arak, berzina dan membunuh. Ha, maka dalam hal nyan lé geutanyoe beuna perhatian, beuna pertimbangan nyang geukheun bak geutanyoe, nyang geupeugah bak geutanyoe lagée nyang ka tabeuet, iringi setiap detik tanyoe dalam dunia nyoe beuna khoh, beuna rajak. Karena nyang geukheun khoh ngon rajak, peue lé khoh? Beuyo teuka Allah sabe-sabe. Rajak, teruslah berharap sabe-sabe bak Allah. Artinya antara doa dan perasaan serta kelakuan sesuaikan. Kiban akhé daripada perjalanan geutanyoe, biarlah Allah yang menentukan. Nah, nyoe teuka tadeungoe-deungoe lagée meunoe tanyoe sama dengan paling tidak kita sudah diizinkan untuk mendengar. Daripada barokon tadeungoe tan. Barokon hana sapeue-sapeue na lé geutanyoe. Ata nyoe kan bacut-bacut. Hai lagée geutanyoe jak bak khauri cit. Ha, na ureuëng jak bak khauri blang. Paléng kureueng na geudeungoe peungumuman lah. Berarti meunyoe ka geudeungoe peungumuman, nyan ka na hak untuk jak sabab nyan khanduri umum. Man lheueh trok tajak keunan bak khanduri, ka teuntée tanyoe meurumpok sie kubiri. Gohlom. Nyan untuk meurumpok sie kubiri, beumeuturi ngon geuimum. Ha, beumeuturi ngon panitia, meunyoe hana awak di dalam, hana sie. Ho, situ ada yang meubutan. Ha. Nyan tapulang, ha, bak droe keu Allah. Ha, Iblih teutap hana jiteurimong. Ha, hana jiteurimong geutanyoe udeb dalam keuadaan hi teungoh tamita ridha Allah. Kata Iblih, "Engkau minum arak terlebih mudah. Melihat ia perempuan yang elok menjual arak, maka membeli ia. Seterusnya dia berzina, maka minum ia, dan mabuk ia, maka berzina ia dengan perempuan itu, kemudian dibunuhnya akan dia. Maka datang laki-laki hendak membunuh akan dia. Maka meurupa Iblih dua boh ipoh ureuëng lé Barsisa. Lheueh meuzina ngon sinong nyan, ha, geupeurkosa meuseue bahasa tanyoe, bék teuhah rahsia geupoh. Óh lheueh geupoh ureuëng ngieng lom saksi. Maka tiba-tiba trok Iblih, meurupa Iblih, dia dengan rupa manusia, maka membawa ia akan dia kepada sultan. Iblih tukang drop. Jih tukang yue, jih tukang drop. Imé keudeh bak raja, maka dipukul akan dia 80 kali karena meminum, ya lapor lé Iblih, "Nyoe si hamba nyoe. Nyoe si anoe nyoe, hai raja, nyoe jih, nyoe lôn kukalon ngon mata ulée ku. Nyoe lôn tukang drop jih. Jih na kungieng jieb arak." Beudôh raja geubi keuputusan, yue seupôt 80 goe sebagai hukuman bagi ureuëng jieb. Ka lheueh seupôt 80 goe. Dudoe ipeugah lom lé Iblih, "Dan hai raja, ijih nyoe ka ipoh gob, ijih ka imeuzina. Lôn na kukalon saksi." Dudoe beudôh raja yue seupôt bak algojo 100 goe. Ka padum goe? Ka 180, 100 goe keu meuzina. Dan disula akan dia atas kayu karena membunuh. Leungkap perbuatan, dudoe icok lé raja, isalib, isula, lheueh igantung, diikat bak kayée, óh lheueh nyan dipeuduek sula di miyueb. Meunyoe andai kata meukundok, maka busotlah dada. Ka leungkap balasan inoe donya. Maka datang Iblih, óh watée ka lheueh lagée nyan keuputusan di raja, maka berkata ia, "Betapa hal engkau, ka Iblih bunoe ka ipeurupa droe lagée hi ibadat bunoe. Bunoe laén lom." Ija ia peurupa droe, "Kiban keuadaan droeneuh uroe nyoe Barsisa?" Geujaweueb lé Barsisa, "Inilah hal orang yang mengikuti akan taulan yang jahat." Baru sadar geuh. Rupanya kah Iblih. Manusia yang merupai Iblih. Iblih khém keudroe. Nyoe keujadian lôn lagée nyoe, saya karena bersahabat dengan orang jahat. Kana geukheun lé ureuëng jameun, hanya bék ka meuduek-duek ngon pancuri, ditrok polisi, kah-kah idrop. Paling tidak roh teuh. Han geubi berteman dengan orang yang suka berbuat jahat. Han geubi meuduek-duek geutanyoe ngon ureuëng galak peubuet desya. Paling tidak lé geutanyoe roh tangieng jih peubuet desya, taneuk tham ngon. Hana meu'oh, hana mangat. Macam-macam lah. Ha. Inilah sebab akibat bagi orang-orang yang berteman dengan taulan yang jahat. Maka kata Iblih, "Adalah aku membalakan akan dikau di dalam 220 tahun, hingga disula akan dikau. Maka jika engkau kehendak akan aku lepaskan dikau." Maka kata ia, "Aku berkehendak." Ha, nyoe ikah kan? Nyoe adak bang barangkaban ka meureutôh-reutôh thon, ilôn hamé kungieng kah ka jameun. Ha, maka nyoe uroe nyoe kujak kupeungeut kah dan ka berhasil. Uroe nyoe meunoe. Ikah siata ka lagée nyoe, peue ka pike teuma lom. Na peureulée bantuan iteng lé Iblih. Man kiban cara, lôn kubantu kah. Tapi na syarat. Peue syarat? Hai meunyoe ka tem lagée lôn peugah, kupeuleueh kah. Meunyoe han ka tem kah keuh. Dudoe ikheun. Ha, ikheun lé Barsisa karena ka meukarat. Aku berkehendak. Ha. Dan aku beri akan dikau apa yang engkau kehendak. Meunyoe ka patéh ata lôn yue, nyan ilôn patéh di ata kah peugah. Maka kata Iblis, "Sujud olehmu akan daku." Maka kata ia, "Betapa aku sujud, dan aku di atas kayu. Meunyoe ka tem seumah lôn kupeulheueh kah." Nyan ban permintaan Iblih. Geukheun lé Barsisa, "Kon han kusujud, kiban cara kusujud lôn meuikat." Ipeugah lé Iblih, "Oh, kon meunan," kata Iblih, "sujud olehmu dengan isyarah. Kakleb mata mantong, tapula até keu mantong." Maka sujud ija dengan isyarah. Dengan kepalanya ia angguk ulée meuteuoh ka disujud. Maka jadi kafir ia, wal iyazu billah. Mohon, permohon, geutanyoe bermohon bak Allah, minta pertolonganlah dengan Allah. Maka tatkala kufur ia, kata Iblis, bahwasanya aku lepas daripada engkau, bahwasanya aku takut akan Allah Taala. Barsisa kon ka isujud, ka ikundok ulée, ka jih ka itamong ka, karena ka iboh Tuhan. Putra jaweueb lé Iblih. Geukheun lé Barsisa, "Nyoe ilôn ka lheueh kusujud keu kah. Pakon hana kapeuglah lôn?" Ijaweueb lé Iblih, "Inni bari'um minka. Aku tidak bertanggung jawab dengan kehidupanmu. Lôn lepas daripada kehidupan kah. Yeh, hi kah. Kupatéh kah dari pulan phon kapeugah sampai ngon uroe nyoe, lôn uroe nyoe ka meunoe. Lôn uroe nyoe ka musibah, lôn ka lipoh lé raja, lôn ka diikat. Óh lheueh nyan lôn uroe nyoe cit ka murtad, ku ka kukheun keu kah Tuhan. Hana lé kumeutuhan dengan Allah. Kiban cara kah hana katanggong jaweueb keu lôn?" Ijaweueb lé Iblih, "Inni bari'um minka. Aku tak kuasa melepaskanmu. Aku lepas tanggung jawab. Inni bari'um minka, lôn hana urusan ngon kah. Teuma tugaih lôn, lôn teungoh kumita ngon, hana ngon kusingoh meunyo hana kah lam nuraka. Maka kiban cara ma ilôn nyoe?" Ijaweueb lé Iblih, "Inni akhafu li rabbil alamin." Dalam Al-Quran, peue nyoe haba karangan, nyoe kisah nyoe pura-pura. Adakah perkataan Iblih kepada orang-orang yang telah berbuat salah demikian, adakah itu rekayasa? Na dalam Al-Quran. Qala Allahu Ta'ala, firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Iza qala lil insan ukfur." Manakala Iblih ikheun bak manusia, "Hai manusia, hai, katamong kafé keudeh. Bék kajak patéh nyan, meunyoe teukeudi kapatéh, kapatéh lagée peuraturan nyang kana nyan, nikah hana keumajuan." Nyoe lagée keujadian-keujadian nyang ka-ka, meunyoe bit tapatéh haba kitab, u tupée kab han teurumpok rasa. Meulimpah lipéh udeb. Kiban ilée misi dalam kehidupan. Berarti udeb lam donya untuk pajoh-pajoh u tupée kab. Maka cukup lipéh. Nyang keudub nan harga diri ureuëng patéh Iblih. Han tarumpok rasa nikmat dunia macam lah. Ha, dedok na ureuëng teupeungaruh geuh. Na ureuëng iganyan nyang memang hana dekat dengan ilmu pendidikan, hana dekat dengan agama, hana soe peugah-peugah bagai nyan, ka meupeungaruh, ka menghalalkan segala cara untuk mendapatkan mewahnya dunia. Ka roh meupeungon gob, ka roh meucok nyoe, ka roh meucok jih. Ha, udeb secara lahé ka lagak, tetapi batin gobnyan selalu tersiksa. Reuloh geutanyoe nan tukon pakai reuloh teuh, hana salah gob. Salah diri kita dan salah orang yang mendidik kita pada pertama kali. Nyang keujeuet dalam kaidah, peue neupeugah, "Al-mar'atu madrasatul ula lil aulad." Kaum perempuan adalah pendidikan dasar bagi anak yang dilahir. Nyang didik aneuk tanyoe ureuëng inong.